Запись кӗрӗ. Кӗрӗ, да? Яла вилмелле кӑна, кил-ха. Ранчуха тӑртӑп яла. Калаҫмалла, да? Иван Николаевич, пӗр виҫ-тӑват сӑмах пар. Мӗнле тӗллевпе каятӑр, миҫе кам-кам йӗркеленӗ ҫак Ну, пирӗн те халь чылай мӗн облаҫре ҫӳренӗ май ӗнтӗ, чи маларах ӗнтӗ эпир халь ӗнтӗ Тутарстан Республикинче, кайран Чӗмпӗрте ҫав культурӑпа наци автономисене Раҫҫей законӗпе килӗшӳллӗн тунӑ май, ну, паллах, ӗнтӗ ытти регионсене тутарасшӑн эпир, ҫакӑн пек эпир вӗсене вӑйпа паллах тутараймастпӑр, но эпир ыйтнипе чылай регионсенче ҫак ӗҫпе ӗҫлеҫҫӗ халӗ. Вот. Ҫавӑнпа та мӗн, Мускавра та малтан вӗсем ҫав чӑваш наци автономине Мускавра пурӑнакан чӑвашсем тӑвасшӑнччӗ, анчах та юридици тӗлӗшӗпе темскерсем пулса ҫитмерӗҫ. Вара кӑткӑс лару-тӑру пулнӑран ӗнтӗ халь вот вӗсем кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче хӑйсен пысӑк конференцине ирттереҫҫӗ. Вӑл Баку кинотеатрта пухӑнаҫҫӗ унта. Ҫавӑнта ӗнтӗ ҫав пухура уставне сӳтсе яваҫҫӗ. Чӑваш Мускавра пурӑнакан Чӑваш наци культура автономийӗн автономи ертӳҫине суйлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та, паллах, вӗсем пире унта хутшӑнма чӗнчӗҫ, вӗсен ертӳҫисем. Кунта ӗнтӗ пирӗн чи малтан ӗнтӗ концерт ушкӑнӗ карӗ. Халӗ вот эпир хыҫҫӑн хамӑр мӗн Чӑваш наци конгресӗн президиум членӗсемпе тата мӗн чӑваш наци ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен ҫынсемпе, наци ыйтӑвне мӗн юратакансем ҫынсемпе пӗрле вот Мускава тухса каясшӑн. Кунта калӑпӑр тӗрӗ выставкине Евгений Николаевич Жачева тӑвать ӗнтӗ. Орлова хӑйӗн ӗлӗкхи тумсемпе ҫӳресе унта кӑтартасшӑн ҫав япаласене. Ну тата пирӗн вице-президент та кунта каять. Ну пирӗн президент журналистсем, телевидени, радио журналисчӗсем паллах унта ҫитсе курасшӑн. Чӑвашсемпе ҫак вот ик-виҫӗ кун хушшинче тӗл пулса пӗрле уявласшӑн, пӗрле калӑпӑр ҫак мӗнле чӑваш наци культура автономи туса хунӑ ӗҫе хутшӑнасшӑн. Ну тата эпир пирӗн тӗп тӗллев ӗнтӗ ытти регионсенче мӗнле ӗҫлени пирки те вӗсем ыйтаҫҫӗ каласа кӑтартма, паллаштарма. Чӗмпӗртен тата Самартан эпир уйрӑмах унта вӗсен ертӳҫисене чӗннӗ ҫавӑнта ӗнтӗ вӗсем умӗнче тухса калаҫмашкӑн. Вӗсем пыраҫҫӗ, пыраймаҫҫӗ вӗсем хальлӗхе пӗлтереймеҫҫӗ, но вӗсене эпир каланӑ унта ҫавӑнта хутшӑнма, тӗл пулса калаҫмашкӑн. Вот теприн вӗсен ҫакӑн кӗскен ҫакӑн пек тӗллевсем. Так, каякансем кӗске каласшӑн. Ҫук, Ильяс. Мана кайса килсе пултӑр. Эп хам тӗрӗссипе каласассӑн Мускаври чӑвашсем патне пӗрре те кайса курман. Паян ятарласа кайса курас терӗм Геннадий Николаевич йыхравланипе. Манӑн тӗрӗссипе каласассӑн Мускав чӑвашӗсене кӑштах тен, ӳпкев сӑмахӗ калас кӑмӑлӑм та пур кайсассӑн. Мӗншӗн тесессӗн наци юхӑмӗнче ӗҫлекенсем эпир кунта патшалӑхӑн официаллӑ влаҫӗсем енчен питӗ калама ҫук хӗсӗрлев тӳссе пурӑнатпӑр. Тӗрӗссипе каласан, сывлама та май ҫук. Ҫав вӑхӑтрах Мускав ӑс-хакӑл тӗлӗшӗнчен те калӑпӑр вӑл куннинчен пуянрах пулмалла, ҫӳлерех шайра пулмалла пек туйӑнать ӗнтӗ. Укҫа-тенкӗ енчен те тейӗпӗр вӗсем ӗҫ памасӑр Федоров ӗҫрен кӑларса ярассинчен хӑраса тӑракансем пулмалла мар. Ҫавӑнпа та ман хамӑн, тӗрӗссипе каласассӑн, мӗншӗн паянхи куна ҫитсе чӑваш, чӑваш халӑхӗн аталанӑвӗн ыйтӑсемпе, ыйтӑвӗсемпе ӗҫлес ҫӗрте, ӗҫлес ӗҫре Мускавӑн тӳпи ҫук, Мускав чӑвашӗн тӳпи ҫук. Мана ҫав питӗ тӗлӗнтерет хама. Пӑшӑрхантарать. Вот ҫавӑн, ҫав ыйтусем ҫине хама валли хуравсем тупас тӗллевпе тухса каятӑп эпӗ паянхи ҫул ҫӳреве. Тен, ман шухӑшсене улӑштарма та тивӗ кайса килсессӗн, тен, тата та, мӗнле каламалла, кӑмӑл ытларах хуҫӑлӗ, ӑна пӗлместӗп. Акунана шалтан. Вырӑссемпе вӑрҫӑ пуҫлама сӑлтав пулать, питӗ лайӑх. Эпӗ чӑваш машина Ҫулле такӑр пултӑрса каламалла. Лайӑх касӑк илмелле пултӑр темелле. Ваттисем пире пулӑша пулӑша Паянхи но пурпӗрех. Пурпӗрех вот Мускав чӑвашӗсем питӗ сумма туса Ҫынсем ӗнтӗ халь шӑнӑ каса килес терӗмӗр. сӗтел хушшинче лараҫҫӗ пуль кӗтсе. Мӗне ирттереҫҫӗ пуль, практика эпир кунта ирттеретпӗр. Есть вара хол. Олег, есть вара хол тумасты вара? Прямо хаманы сен нумай. Ан кана кашайнек. Юрӗ. Сӗт ҫӑвӗпе кайса ҫу ҫулӗпе килмелле пултӑр. Пӗрлех ларса кӗр-ха. Санда вырӑн пур ведь? Мӗнле команда парать? Стала вырнаҫма. Ну-ка, Сӳнтер-ха, аккумулятор ан пӗтер. Кунта ҫип тупаймарӗҫ что ли? Ырсехетлӗне пултӑр хаклӑ телекуравҫӑсем пирӗн тӗлпулу. Паян эпир сире Атнер Хусанкайпа курнӑҫтарасшӑн. Хаҫат журналсенче, радио-телевиденипе ун пирки чылай калаҫнӑ, хӑйне те сӑмах панӑ. Апла пулин те вӑл пире кӑсӑклантарма пӑрахмасть. Ун хыҫӗнче темле вӑй, хальлӗхе сӑмах тата ӑнлава калӑпланманскер тӑрать. Ҫав вӑй пире илӗртет ӗнтӗ унра. Эдер асфальт пчан бегенде лозунг, тен лозунг мар, ну вот сырны вӑл эдер черный асра юлачы, чӑваш интеллигенци хушшинче эдер сакӑрвунӑм ҫулсем вӗҫӗнче ӗнтӗ асра юлнӑ ҫавӑн пекӗнче. Чӑваш пулмалла тесе. Мӗнле пулсан та чӑваш пулмалла. Карян тарах эдер мӗн тӑвӑрникмӗш ҫулсенче, тӑвӑрник ҫимӗрсенче ҫыртӑр, чӑваш пулма пит йывӑр тесе. Карян тӑвӑрвун пилӗкмӗш, тӑвӑрвун ҫимӗрсенче эдер ҫырма пуҫларӑм тесе ӗнтӗ темле ҫавӑн пек сыра пусӑрӑнчӑк кӑмӑл хупласа илме пуҫларӑм пек. Только вчера сумеречное состояние деді. Кунта ҫав пек пулса тухрӗ ман шутпа. Вот ҫав халӑх хушшинче сарӑлнӑ наци шухӑшӗсем, вӗсем пулнӑ, чӑнах та сарӑлнӑ пӗр тапхӑрта. Вӗсене пурнӑҫа кӗртмелле паллах. Анчах кунта ҫав пек япала тупӑнаҫҫӗ ҫынсем, пирӗн патра кӑна мар, ман шутпа вӑл нумай ҫӗрте те ҫавӑн пек. Ҫав шухӑшсене улӑштарса, пӑсса, сутса сутма тытӑнаҫҫӗ. Вара вӑл чӑнах та темскерле кӑмӑл, сан кӑмӑлу хуҫӑлать. Эс куран вӑл ҫав ырӑ тӗллевпе, ҫав сан тӑван халӑху малла кайтӑр тесе каланӑ шухӑш, вӑл каран пӑсӑлса каять, вӑл пач урӑхла ҫаврӑнса темскерле, ну, хӑйне хирӗҫле мар, но темскерле пысӑк шухӑша ҫаврӑнать вӑл. Вот ҫав питӗ, мӗнле калама, кӳрентерет, паллах ӗнтӗ савӑнтармасть, вара кӑмӑл та хуҫӑлать. Вот ман шутпа ҫавӑн пек пулса иртрӗ пирӗн, хамӑрӑн. Пирӗн мӗн ҫитмест, ҫав наци юхӑмӗнче эп хам ӑнланнӑ тӑрӑх, эпир ҫак 10 ҫулхи тапхӑра, ытларах та унта пӗр 12 ҫул пулать пулин те, ҫак наци юхӑмӗ вот хальхи вӑхӑтра, хальхи тапхӑрта аталаннине эпир халь те пӗтӗмлетсе, тишкерсе тивӗҫлӗ хак паман. Нумай вӑлсем ҫырӑнса юлман. Эпир ӗҫлекен, санпа иксӗмӗр ӗҫлекен гуманитари ӑслӑлӑхӗн институчӗ пур унта. Унта социологсем те пур унта. Ну, нумай мар пулсассӑн та. Унта историксем те пур унта. Вӗсем тем те тӗпчеҫҫӗ. Унта Крымшемӗрте чӑваш миҫе унта мен ҫӑпата унта мен хатӗрленӗ или темскер унта миҫе пӑт унта мен ыраш мен пуҫтарса пынӑ. Тата ытти те, ну, кирлӗ вӗсем, ун пек статистика материалӗсем. Анчах та хальхи вӑхӑтра тӑвӑнакан историне вӗсемшӗн вӑл истори мар. Ӑна вӗсем сӑнаса пымаҫҫӗ тейӗпӗр. Ман шутпа вӑл япӑх. Наци шухӑшӗ вӑл хӑй мен аталанмалла. Вӑл ҫав пек темскер хытса ларнӑ япала мар, догма мар, вӑл пурнӑҫ улшӑнать. Эпир те улшӑнатпӑр ҫынсем, наци шухӑшӗ хӑй те урӑхла пулмалла. Пирӗн пур ҫавӑн пек вот ҫынсем тейӗпӗр ӗнтӗ, вӗсен ятран та калама пулать. Вӗсем тахҫан илтнӗ темскерле шухӑш 12 ҫул каялла, 10 ҫул каялла. Вӗсенчен вот хальхи вӑхӑтчен ҫав ҫӗнӗ шухӑш илтейместӗн. Вӗсем ҫавӑн пек пур унта вӗсен темиҫе, ну, 5, 6, 7, 10 темскерле, мӗнле каламалла, кӗске шухӑш. Вот. Вӗсем ҫавна яланах калаҫҫӗ. Вот вӗсем хоть темелле самантра, хоть те хӑҫан вӗсемпе тӗл пул, вӗсем ҫав шухӑшсемех калаҫҫӗ. Ну, ман шутпа, наци шухӑшлавӗ хӑй вӑл аталанса пымалла. Вӑл хӑй, мӗнле калама, чӗрӗ япала. Ердӳҫӗн калаҫать, хӑвӑн ирӗлсе ҫухалмалла та, калӑпӑр, хӑйӗн урлӑ ӗнтӗ сасӑ пулса эп мар, манра ман урлӑ ҫӗрпин сас калаҫать. Пирӗн ертӳҫӗ чӑваш наци юхӑмӗнче ман шутпа ун пек ӑнлав пулмалла та мар, пирӗн пулмалла кунта хӑйне майлӑ ушкӑнпа ушкӑнпа ертсе пымалла, урӑхла каласан. Вара Темиҫе ҫын. Вот халӑх айӑпла ӗнтӗ сектантсем тесе ну Ман ҫине тиенӗ ҫавӑн пек ертӳҫӗ, наци юхӑмӗн ертӳҫи пулнине. Но эп хам ӑна нихҫан та ун пек йышӑнман. Ман шутпа, наци юхӑмӗ вӑл Вӑл секта пулмалла мар-ҫке. Вӑл япӑх, мен ҫавӑн пек вот наци юхӑмӗшӗн япӑх пӗр ҫын калӑпӑр мен ертӳҫӗ пулнипеле. Вот или пӗр тӗслӗх, тен, ӑнӑҫлах мар вӑл тӗслӗх, ҫапах та. Вот Жириновский парти, ЛДПР тетпӗр. Унта никам та ҫук унта, мен Жириновскисӗр пуҫне. Вӑл пӗрре кӑна вӑл. Вот вӑлна ертӳҫӗ калама пулать. Унта вот пӗтӗм парти, вӑл Жириновский кӑна. ЛДПР это ку вӑл Жириновский, Жириновский вӑл ЛДПР. Все. Унта урӑх унта ыйту ҫук унта. Ыттисем унта ҫуккӑ вӗсем унта. Халӑх чунӗнче уйрӑм мӗнсене тивертет-ха вӑл пурпӗрех ҫав Ну, тивертет вӑл. Ну, паллах ӗнтӗ, камитле унта хӑтлансан, мӗн тусан тем те тума пулать. Но анчах та ман шутпа чӗрӗ наци юхӑмӗн, ҫавӑн пек сывӑ наци юхӑмӗн, урӑхла каласассӑн, унта ҫавӑн пек ертӳҫӗ пӗр ҫын пулмалла мар. Пулмалла мар. Вӑл хытса ларнӑ япалан, патшалӑх тытӑмӗн, тоталитарлӑ тытӑмӗн пулма пултарать вӑл пӗр ертӳҫӗ. Ну, пулнӑ унта Ленин, Сталин тата ытти хытӑсем. Вот Турци калӑпӑр, Турцире те тӗслӗх вырӑнне пурӑннӑ. Кемаль Ататюрк питӗ пысӑк ҫын, патшалӑх ҫынни, ҫӗнӗ тӗрӗк Турци патшалӑхне тунӑ ҫын. Вӑл чӑнах та унта вӗсен ертӳҫӗ. Вот уна пуҫ ҫапаҫҫӗ, кашни вырӑнта, кашни кӗтесре унта унӑн клетки тӑрать, темскерӗ. Уна яланах мӗн ун сӑмахӗсемпе усӑ кураҫҫӗ, таҫта вӗсем мӗн ҫапнӑ ҫав сӑмахӗсене. Но анчах та ҫав вӑхӑтрах ҫав чӑн-чӑн Турци тӗрӗк наци юхӑмӗнче унта пач урӑхла ҫынсем пулнӑ. Вӗсем яланах пулнӑ оппозицире, тӗрмере ларнӑ ҫав, ну, Кемаль Ататюрк вӑхӑтӗнчех, кайран та тӗрлӗ режимсенче. Алпарслан Тюркеш унта тата ыттисем те. Ӑна вӗрчеҫ вӗсем кӑткӑс, темскер унта, халӑх валли мар, ну, эп нихҫан та мен ҫам пек вот ятарласа халӑх валли ҫыратӑп тесе ӗнтӗ ҫам пек шухӑшламан. Вот хам ҫырнисенче ку вӗсем хам чун витӗр кӑларнӑ япаласем, ӑнлавсем нумайӑшӗ. Сире президента суйланӑ чухне халӑх кӗтетчӗ тытӑнӑл ҫав темле вот Президент суйлавӗ вӑхӑтӗнче те нихҫан та ҫам пек юри, ҫам пек халӑха юрас тесе ҫам пек шухӑшсем каламан. Каламан. Ну, хӑш-пӗр шухӑшне пачах та каламан, мӗншӗн вӗсене вӗсем йывӑр шухӑшсем пулнӑ. Вот. Но анчах та ҫам пек вот суйса, мен туса, ҫам пек темскер, ну, калама тӑрӑшман. Пултарнӑ. Вот вӑл ҫав дау пирки калаҫас пулсассӑн та калӑпӑр, вот ҫав йӗркене тытса пыма тӑрӑшатӑр ведь. Унта та ҫав япалах вӑл. Вот, книге вот Марченко кунта еще ҫак кӗнекере ҫырать «Освобождение от энергии». Унта медитаци тунӑ чухне те вӑл пушатать йӗри-тавра. Иккен вӑл хӑй ҫӗрмелле вырнаҫнӑ тӑрӑх ӗнтӗ ҫак Раҫҫей ҫӗрӗнче, эпир те унта кӗрепӗр, вӑл пирӗншӗн питӗ юрӑхлах мар ӗнтӗ ҫав япала. Вот чӑнах та вӗт-ха калӑпӑр, ну, мӗнле калӑпӑр, ЧНК та вӑл темле Смольный пулаймарӗ вӗт-ха пирӗн вӑл. Темле ҫынсем пушанса-пушанса пычӗҫ те вӗҫӗнче юлмарӗҫ тенӗ пекех ӗнтӗ. Смольный пулаймарӗ. Кунта Смольный уна тӑвас текенсем, Тургайсем унта, вӗсем кайран питӗ лайӑх кӑна пӗр чӗлхе тупнӑ мӗн хальхи влаҫ тытӑмӗпе. Вӗсем Смольный, Смольный тӑвас тесессӗн эпир чи малтан революци темскер таҫта тапхӑрӗнче мар, темскер Смольный тума унта. Ну, кунта ӗнтӗ... Революци пирӗн куна патра, пирӗн патра ырра пуль-ха вӑл, эп шутлап-ха, пуҫланман-ха вӑл хальлӗхе ҫав пек революци, темскер унта юн тӑкмалли тапхӑр. Ҫавӑнпа та кунта тӑрӑшнӑ пултарнӑ таран.